যতন গানা কইদি মমচুক তো মমচুক মমচুক কে নামে বলে সবাই গয়া পকড় পাইতো Doglam khanglaini thanai sini o party office no thitarawi doglam khangnai sini agri sub division chairman sir focus nang koinai o thita rawi sini party sini ro phaimanjak thike sini khoi district ni president borong manang sir Rajesh tei phaimanjak thike president borong manang sir Omit Tebo Faiman of Casinora Agri Subdivision Chairman Sar Kokes By Sintini or Thailand Eva Sini Kolabagano Hativo Sini Bramathani Sin or Pochim Rasnogor Sini Disabilis Klajak Aboni Sini unit Nisungoro Sini Tang no Sing Clock Laika Sini nahar mungto jeng serai-serai sini nahar mung get tepalen aboni cobano jeng teibo rakai khaitanibo sini bororok sengbai sini mothani bororok bai tebo kahamkai kereng lainani bagai malai lainan bagai jeng jate jeng kok sap lainani bagai tebo kahamkai sini cobano agok plangna bagai abon bangina sini mo tini niwo tangnok no singor klok laika jeng kisa ulono sini Sini tula sikorni cetwang tolo jeng sini deputy CM motongmani arobo jeng kaisa sini ini kaisa lain nangkuk mani kaisa jeng pamna tabung pai phaidrop jeng aro sini do phano bahike buskango agogrinai bises babe sini haising moso sutei rok kai tei sini khul lok kai lai jeng bahike sini do phano agok plangnani bahike samung no jeng samor thebani mai keto bahike tui rok teibo kaham kai jeng rinan satte jeng aro tini kaham ma kaisa jeng kok sablai panda khlai phaijak engai jeng abono koboknai elakani borok takbo sini bubagrani ringmao jeng takbo kobok tongo phaidi thansang phaidi thansano sini phiok jangmuni lama thansa sara jeng sini phiok jang mani mangla haini bagino takbo kichamisa bukhao wan sukmung saya wan suk tongo lama korai tongnai rokno bat jengno kebeng tongnai rong jeng koinai phaidi o jorao chini bubagra soyong chin logi thorang ri tongphayo logiri tongphayo o jorao phaidi jeng chini phiok jak mungno chini bubagra ni khorang ni bisingtei dakti no man lainani a sobao jeng jotono yapri baksa thanchakai jotono jeng chini sobao kereng layana abono chini mothan theke kobong tai dini ni takaisa je o phalik bulang je o haban nok manok tini phiok tani o tipramo thani ngai sabo bo adong manjak phaikya o jaga bo kesa tini jengoro kobang man chini adong tongo bises babe chini block asrambari 26 asrambari block president chini Tako Omit Debarma chini Tulasikor Agri Subdivision ni chairman tei chini o khwai journal ni bo vice chairman chini Tako Khoges Debarma chini yango tongo chini tebo district ni secretary rok chini block ni yang chairman go zero yang hola pura chude yang kakao bega yang